Saviliortartoq Aqqaluk Hansen saviliornerani immikkoortup aappaani saviliornera malinnaavigeqqissaarput. Kingullermik Aqqaluup saviup kiinnareerlugu ilusilersornera tikippaa. Tassanngaanniillu nanginnera isiginnaariartigu. Pissanganarpoq qanoq isikkoqassanersoq. Isummannuunngippat, sliverlugu aamma piiaqqissinnaavara. Taava allanngorlugu suliarisinnaavara. Maskiinami sanaajunnginnami imaassinnaavoq agiarneri nikingalaartut. Saviup tassa immaqa aamma immikkuullareqqutissaa tassani. Suu. Ilusilersornera. Ilusilersornerani immikkuullareqqutissavaa. Kisianni takussavarput qanoq issanersoq. Tassa ima atuisut ilaatigut aamma immaqa kulluisa inissaat immaqa. Taamaattarput immaqa. Tamakkua eqqarsaatigivallaarnagit suliarisarpakka. Apeqqutaavoq, ipua qanoq ittuutinniarnerlugu. Kisianni tassa taanna savik pilersinnagu. Titartartinnagu savik ipussaa aalajangereertarpara qanoq ittuussanersoq. Kisianni 100 procentimik fantasinnit ilaanni naammassineq ajorput. Allaanerulaanngortarpoq aamma. Ukua saviliassat piniartinnanga titartaqqaarlugit qanoq takitigissanersoq saviliassaq. Peqqutigalugu centimeterimut akeqarami uku taava imaattoq igissaguni arlaannullu atorsinnaanani akisulaarami. Eqqarsaatersornarnikkaanermi taamatut aallussilerluni saviliornissamut ilaanni ataatsikkut sisamat ingerlattarpakka soorlu uaniittut naammassippat taava ipussaa aallartikkukku. Taava ipussaa nipitinnerani taava tullissaa aallartillugu ipua naammasseriga ilusilersorlugu. Eqqarsaatersornartorujussuusarpoq. Tullissaa qanoq aallartinnissaa. Ataaserluunniit suli naammassinagu tullissaa niaqumik kaavitillugu aallartereertarpara tassa. Ajoqutigisartagara taanna. Kisianni nuannaralugu ajunngilaq aamma naammassilerput. Kusatikkiartuuvoq. Taamaappoq. Maskiinami sanaajunnginnami soorunami nikingalaaraluarpoq kisianni ajunngilaq. Makkua Danmarkimiinnikuuvutit aamma tamakku savinnik nammineq saviliortoq katerisimaarnermik peqataallutit. Tamakku maskiinami tassami ikiortilersorluni sanaajusarpat, soorlu ilusilersorneqartarpat? Tassami assigiinngillat savilioriaatsit tappavani uagut maani peqannginnatta, peqittaqattaakka saviit. Ukua saviliassaannaapput peqittaqattaagaanngitsut, tassa imaappoq qallunaatoorlugu smedeklinger. Kusanartorujussuusarput taamaattut. Uanga nammineq misilillatsiarnikuuara tappavaniinnerma ilaanni. Pisariulaarpoq. Peqittaqattaarnerinngaanniit ullup affaa ilusilersorneralu suliarivarput. Kisianni taanna tikeraarnikuusara pikkorissukasiugami ingerlaannaq suliarisarpai, naammassisarpai. Soorlu assigiinngitsunik massakkut tappavaniikkamma septembarimi, oktobarimi, timmissat meqquata qeqqanittortaa qanoq taasarnerpaa nataqquusaa taavalu timmissap meqquisa titarniusaa uunga. Taamaattumik nutaaliaanerpaamik massakkut sananikuugami kusanartorujussuuvoq aamma. Ataaseq uagutsinniippoq sanareernikuusara. Tassa una piareerpoq sisannissaanut, kisianni sisatsinnagu qamani ukua sandpappiaqqaalaassagukka taavalu uanga atinnik stempelerlugu. Saviliortartut tamarmik tamarmik ateqaramik stempelierisartakkamik stempeliisarput. Kisianni stempelerisara uanga uumasuninngaanneersuunnginnami narruigamiuk kammassuama piaarnip. Siunnersuutigaluarpara Kalaallit Nunaanninngaanneerama tuttup niaquanik stempeliliortitsissallugu. Taava ilisarisimaneqaleruni suminngaanneernersunga suminngaanneernersoq takusinnaanngussavara. Atimma aallaqqaataa naggatumalu aallaqqaataa titartariarlugit Tysklandimut nassiunnikuuara titartara taava sanatillugu. Aamma ajunngilaq, kisianni allamik sanatitsiniarsarisussaavugut. Neriuppunga iluatsissasoq. Marlorteqqissaarniagassaanga. Ataasiaannarsinnaallugu. Suu. Imminut kaattuussanngikkaanni. Ajornaviarunanngilaq. Suu. Aqqalu Hansen. Ja. Tassa taamaalilluni piareerpoq, sisattariaannanngorpoq. Ajulang. Tassa massakkut Saviliaq Avnimut uunga sisassavarput, kissassaaq taava aamaartuinnanngorlugu, 1080 gradermiittussaagami. Taava massakkut ikissavara. 1080, 81 grader. 1080 grader killinnikuuvoq. Kak, kak. Taassuma iluanissaa 10 minutsit. Taava tassani innerani utaqqiisaa pinngitsivissara piareersassaaq. Taanna nalinginnaasut uulia, majs uulia, kinitsissutigisarpara. Qangarsuarli atorpara suli ajorsinnginnami. Sisalerpoq massakkut taanna. Tassa 10 minutsit ingerlareerpat. 10 minutsereerutsigu kanunga uuliamut kinissavara. Taamaalinerani narlorteqqissaarniarsarissavara. Uunga imaalillugu equsikkukku aamaartuinnaassagami najunngarnissaa pinaveersaartussaavara. Takujumaarparput qanoq issanersoq. Ilaanni pissanganartarpoq arlarisillugit sisaagaangama pissanganartarpoq. Ingammik sisamaatillugilluunniit tulleriiaapallannissaat. Kisianni mianersorluni peqqissaarullugu pisariaqarpoq tuaviupilunnani. Inertuinavianngilagut. Tassa 10 minutsit utaqqerusaassavarput. Kisianni saniatigut ilaasortaaffeqarpunga Danmarkimi saviliortartut peqatigiiffiat, Dansk Murerforening. Ilaatigut isumassarsiorfigisarpakka. Assigiinngitsorpassuarnik imaqartarami. Soorlu aamma makku unamminnikut assigiinngitsut ulammissutit. Jagtknivit, ukuusartut. Assigiinngitsut. Assigiinngitsut. Isumassarsiorfiginartorujussuusarput. Ukusaarpammi misilereerpit? Kisianni atualaartarnerput. Uanga nammineq peqarpunga sanatitsinnikuuvunga ukusartunik kisianni suli naammassinngilakka. Taakku naammassiussagukka aamma qaqugu pinerpoq. Soorlu aamma makku nammineerlutik saqqummiuttagaat tappavani sanaarineqartartut. Qallunaat. Soorlu aamma makku nammineq aamma saviliat. Assigiinngitsorpassuarnik isumassarsiorfiusarput. Soorlu uuma angutip verftigia assilisaqattaarneqarsimavoq. Iluaqutaavarsuttartorujussuupput aliikkutaasarput. Taava aana Danmarkimi saqqummersitseqataagama aamma. Kisianni unammisunut peqataanngitsoorama qaammat ataaseq sioqqullugu sunaaffa nassiutassaq. Kisianni ajunngilaq aamma alutorineqartorujussuupput. Nuanneqaaq ullut marluk tappavani. Cirkus teltersuaq. Imaluunniit cirkusi tupersuarisartagaat atorlugu. Saviliortartut. Qassit 20 sinneqarpugut. Alutorineqartorujussuupput. Savi puuliarisartakkakka tuttut niuisa amii atorlugu. Alutorisorujussuuaat. Nuannersorujussuuvoq. Aamma isumassarsiorfiusorujorujussuugami assigiinngitsunik. Iluaqutaassaaq. Ukua qangarsuarli ilaasortaaffigaakka ukiumut sisamariarlunga nassitittarpunga. Nassitinngileraangama sianertarpunga qaana aviisissakka. Saviliortartut qassit immaqa 25 tungaanoorpugut tassani cirkus teltersuarmi. Tassunga iserput inuit 8-10.000 missaani. Kisianni pisoqarfiusorujussuugami Grammimiikkami Gram Slot. Sejløemiittoq. Sorpassuarnik assigiinngitsunik pisoqarfiugami. Ullut taakku marluk. Nuannersorujussuuvoq. Naammassilerpugut. Suu, tassa 10 minutter qaangilaarpaa, sinneqalaarpoq. Taama isikkoqarpoq. Qanoq sivisutigisumik kinissaviuk? Tassa sivikitsuaraannguamik kinissaaq. Ammoorlugu kinippat ilaa? Oo, kiinaa siulliullugu. Tassa sisappoq. Taava kisianni nillorseqqaalaassaaq, nillorsissaaq suliareqqinnissaata tungaanut. Tassa imaappoq massakkut sisakkami taava aatsaat aqagu suliareqqissannaanngussavara. Tassa imaappoq aallaqqaataani siorartikkamik manissaqqillugu. Uulia sunamaana ator? Majsuulia. Majsuulia. Equsimanngilaq. Equsimanngilaq, suu. Anillaanerani taanna mianersuutassarujussuugami. Uunga imaalillugu equtittarukku, uanngaanniit anillaanerani najunngassagami. Taava manissaruminaallilluni. Suli uunalaarami. Joo. Tassa sisannertaa naammassivoq taamaallaat aqagu suliareqqinnissaa tullinnguutissaq. Sumi suliaalaartukasiugami. Naammattarluni ajulaanngilaq soqutigisaralugit. Tassa sisaarnerata kingorna massakkut qillissassavarput. Imaluunniit qillissassavara. Kiinaa siulliullugu suliarilaarlugu taava saava qaatungalu qillissassavugut. Sandpapirit allanngorartissavakka kiinaa siulliutilaarlugu. Taava uuma sukkassusissaa ugguuna takusinnaagatsigu, sukkassinnaagatsigu. Aalajangersimasuugami sukkassuseq tiguniarsarilaarlugu. 9,0, 9,0 minutsimut kaajuttarneq. Imaluunniit omdrejningiisa. Una aamma eqqarsaatigissavarput, sisanerani taanna una issussusaa aamma taanna kisianni allatut aamma suliarisinnaavarput. Taanna naammassiliivippoq, uani takusinnaavugut sandpapirip ukua siuliisa kiartulaarneri taakkua ersiorniangajatissavagut kisianni allaanerusumik qamani maskiinamik qillarissassavarput. Omdrejningi sukkasoorujussuutikkutsigu una savissaq kissattuussagami. Kissattoortinnaveersaagassagami. Massakkut assakaasuusaa taarserparput vinkiliunerusumik peqqutigalugu ukua sanerai massakkut qillissarlugit aallartissagakku illuatungaalu. Taava taakku peerukkit uuma qaava aamma pissavarput. Taava tassani ersarississapput kiartornikuusagut imaluunniit agiuteqqamik suliarinikuusagut qanoq isikkoqaqqissaassanersut. Aallartissuara. Sapinngisamik tamarmik tunngatinniartarisussaammat equngasumik sandpapiriaraluaruni suna tamarmi equngalissaammat maani ersilissapput. Qaariittuliarinikuugatsigu, ulluni qaariittuliarinikuugakku. Qaariunnera malinniarsarissavarput. Taava uani ila taakku agiakkakka ersarinnerulerput. Taava taakku agiassanngilakka taakku tassa allatut allarisaatut atussavaat imaluunniit qanoq taasarnerpaat allaatut. Ila uanga pikkunaagisaarakku saviliakka imaaginnartuutissagukkit saviliaasartakkakka nammineq. Ilusilersornerit. Ilusilersornerit. Nuannarinerusarakkit taamatut suliarissallugit. Kisianni ukua soorlu siuliani oqaatigereerpakka nammineq titartaqqaanngikkaluarlugit qaratsani inissitakka iluatsippakka. Aamma ajorisassaavallaarunanngilaq. Taava sandpapirtaa aamma taarseqqaalaarlugu. Tassa ukua una sandpapir nutaajoq. Kisianni immaqa ataasiarluni atoqqilaapajussinnaavoq tassa. Nungusaramik, nungujasuararsuugamik. Aamma ataasiaqqilaarsinnaavoq suli. Taava aatsaannguaq uku sandpapirit atukkakka taakku uteqqiinnassavat. Tassa sandpapirnera naammassigatsigu massakkut uuminnga pillaarsissavarput, uuminnga tanilaarlugu. Tuaviukannerlunga sandpapirnikuugakku naluara qanoq isikkoqassanersoq. Qillarissilaaq. Ajorisassaanngilaq. Kisianni suli ipissinngilaq, suli ipissassaaq. Tassa. Assatsialaaruni. Ajorisassaavallaanngilaq. Tassa. Ippulernissaa kiserngorup titartaqqaalaarlugu. Ajorisassaavallaanngilaq. Tuaviutilaaraluarlugu.